lang, dali yan eh. What? No, tinimpla na ni Nicole. Out of tune, Bing. Out of tune. Wala na, tinimpla na ni. Hoy, marunong na daw siya. Tambur. Marunong na daw siya magtimpla ng gitara. Uy. Uy, yan mo, Sarah, yan mo, Sarah. Ano yung tito mo? Hali, sige na. Hali. Kagaling ng bibi na yan. Oy, bravo, bravo. Ah, bravo? Ah, timpla pa, oh. Out of tune, Bing. Out of tune, Bing. Hindi ko kunin yung gitara. Bing, out of tune, Bing. Testing. Kung tono na ba? Kita magte-testing siya. Testing. Kung pwede, testing. Di mo na tinetesting, bebing.